Sa mga pangenot na baleta, 340,000 pesos na kantidad din shabu na kumpiskar sa anti-illegal drug operation sa Paracale, Camarines Norte. Karambola ni apat na bihikulo na ikurit sa Naga City. Traditional jeepney operator sa Legazpi City nakulang pasasalamat sa extension para sa consolidation. BJ Empress in PNP may kanya-kanyang gimmick kunyan na launin mga puso. Asin, lalaking naputulanin mga tabay, nakatagponin habang buhay na makakaiba sa buhay. Maray na hapon, Miyerkules, Pebrero 14, taong 2024. Unina ang mga baretang tatak, Bicol. Madadamugma na ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, lampas 300,000 pesos na kantidad ng pigtutubudang shabu na kumpiskar sa operasyon sa Paracale, Camarines Norte. Si Nomer Corporal sa detalye. Nasa kote kang otoridad ang duwang tulak ning droga makalis na kumagat sa ikinasar na bypass operation sa Barangay Tawig, Paracale, Camarines Norte, alas 10:30 kasubanggi. Binilog ang operasyon kan pinagsararong pwersa kang personalis kang Paracale Municipal Police Station na iyo ang lead unit sa pangenot ni Police Major Jason Manuel, PDEA Camarines Norte, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Camarines Norte Police Intervention Unit, as in 2nd Police Mobile Force Company. Binisto ni Police Staff Sergeant Arwin Garfin kan Paracale MPS ang duwang sospek na sinda alias Joey, 36 anyos residente kang Barcelona, Cabusaw, Camarines Sur, asin si alias Jerry, 17 anyos kan Barangay Maricaban, Pasay City. Yun nga po sir, yung pagkaka-recover natin dito sa malaking illegal drugs na ito, na kung saan sir ay kung hindi natin ito na-recover ay baka na-distribute pa ito at marami pa itong mabibiktima dito po sa bahay ng Paracale. Nakumpiskar sa duwang sospek ang duwang medium plastic sachet. Laog ang pigtutubuda na shabu na may gabat na 51 gramo o 346,800 pesos o 346,800 pesos. Apwera sa droga, na-recover man ang ginamit sa operasyon na Budel Money. Mensahe lang po ng Paracale MPS ay tigilan na po nila ang pagdidistribute, ang paggamit ng illegal na droga. Dahil alam naman po natin na ito po ay nakakasama, hindi lang po sa ating sarili, sa ating komunidad. At ang Paracale MPS po ay hindi po titigil para masawata ang mga gantong aktibidad. Sa ngunyan, nasa kustodiya pa kang Paracale Municipal Police Station ang duwang sospechado, maging ang mga na-recover na droga para sa formal na disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal. Anong lugadan sa karambola nin apat na bihikulo sa syudad ni Naga? Si Jennifer Pulinar sa detalye. Anong katawan lugadan sa karambola nin apat na bihikulo sa tinampong sakop kan Maharlika Highway, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, pasado alas 8 nin aga kanakaaging Lunes. Sa investigasyon kan Naga City Police Station 2, inatake nin ultrapresyon ang driver kan kotse. Rason nga ni makaon kaini ang linya kan kasabat kaining motorsiklo asin pampasaherong jeep na nagresulta sa pagkakadamay man kan sarupang nakaparadang tricycle. Binisto ang driver kan kotse na si Nelson Bonifacio Itan, 64 anyos, retired government employee asin residente kan Bulusan Street, Taal Avenue, Tinago, Naga City. Sakay kainian 23 anyos na si Estela May Villegas Ipuluan na residente kan San Antonio, Tigaon, Camarines Sur, na kapwa nagsapo nin minor injuries. Pareho man na nagsapo nin minor injuries ang 36 anyos na motoristang si Chris Bayoca i Atraktibo, asin ang esposang si Irene Bayoca i Basmayor. Nagsapo mo nin minor injuries ang duwang pasahero kan jeep na binistong sinda Mary Franz Benaflor Cornelio, residente kan Iriga, asin si Maura Marie Grants Nunez Italangan, residente man kan Pili, Camarines Sur. Back na sasakyan
na kotse is na-encroach yung line. Then, nabangga niya yung motorcycle. Then, after that, bumangga din siya sa may nakapark na tricycle. Then, doon nagbangga ulit sa may passenger jeepney. So, bali, 3 yung nabangga niya. Nagkaroon din naman ng pag-uusap yung mga both parties kung ano yung liability ng yung driver ng haspak. Yung complainant naman is hindi naman na mag-file ng kaso sa atin. That's why ini-encourage natin sana kailangan parang magkaroon sila ng settlement. Dai nasasangatan pa nin reklamo, ang driver ka nakabudal na kotse, makalihis na maareglo ang mga personang napirwisyo sa insidente. Sa Labo, Camarines Norte, irido manan sarong motorcycle rider, makalihis na sumemplang sa pigmamaneho ka ining motorsiklo sa tinampong sakop kan barangay Talubatib pasado alas 5 nin hapon ka nakaaging Lunes. Sa investigasyon, nasabitan kan pigsusundan na trakan biktima ang internet cable sa nasabing lugar na naging rason man kan pagkakaputol ka ini, dangan pagkakasabit sa liog kan biktima. Tulos na ipigdara sa ospitalan biktima para sa atensyong medikal. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Puso para sa puno tree planting activity. Pigkondusir kan Puwersas Armada sa Santo Domingo Albay, aldaw antes an aldaw nin mga puso. Si Nomer Corporal sa detalye. Ngani na maipamati ang pagpadaba bako sa nasa tawo, kundi pati naman sa rekursos naturales ngunya na Valentine's Day. Kasudma, sarabay na nagtaranom sa pigkondusir na tree planting activity sa Barangay San Andres, Santo Domingo Albay, unpersonized kang Santo Domingo Municipal Police Station, Santo Domingo Fire Station, BJMP Santo Domingo, asin ang lokal na gobyerno. Total na 200 na pananom na butong asin nara ang naitanom kang Puwersas Armadas asin kang LGU. Sigon kay Justin Balingbing, ang pamayo kang Municipal Environmental and Natural Resources Office of Santo Domingo. Taon-taon sinda nagkakaigwaning tree planting activity urog na tuyong aldaw ning mga puso. Sarong paagi kaya aninda ini nga ni maipahiling ang pagpadaba ninda sa kapalibotan. Ngunya na taon, may temang aktibidad na puno para sa puso. Kasi ang pagtanong po kaya kay kahoy, bako lang ngaya for compliance or any other project sa pag-receive. Dapat talagang nasa puso yan, sir. Kasi nagtanong ko mo yan, bako lang para sa mo yan. Nagtanong ko mo yan for the future. Kasi, alimbawa ako, matanong ako mo yan sa several 5 to 10 planting species. Bako para sa kuya yan para sa next generation. Pigtungkusan man ni Balingbing ang importansya kan siring na aktibidad. Urog na ngunya na naglalangkaw ang kaso ng illegal logging sa sendang banwaan kung saing kadakol ng mga puning kahoy ang nadistroso. Information dissemination, pasabot ni importansya kan nadapagparapurutulon ang mga kahoy or ini magpartarapok ki ati sa salog mina dalagan baga sa dagat. Pasabot ni po yan, minsan nagsisit-in ako sa mga barangay official. Pinasalamatan man ni Balingbing ang mga perminindang nakakatuwang sa sendang mga inisyatibo. Arog kang Puwersas Armadas. Sino pang partner mi? Maski bako lang po sa tree planting, sa ining coastal cleanup, kasarabihin po yan na paglilinikan kan mga river cleanup, coastal cleanup, kasarabihin mo po sinda. Tanin pigatap ang ninda, ang servisyo ninda. Minsan nga kung mga bi-quarterly, sinda mismo nagkaparamdam sa muna. Yan sir, makandat naman kita kiaraw kaning activity. Mientras tanto, sa maabot na Abril 4, liwat na magkakaigwaning maiwasang tree planting activity sa nasambit na banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Mga estudyante sa San Jose Community College sa Malilipot, Albay, may sa diri man na gimmick ngunya na Valentine's Day. Siripuntayan sa istorya ni Danica Garcia. Para maipamati ang laman o estado kan sa indang puso ngunya na Valentine's Day, may pakuluman ang mga estudyante kan San Jose Community College sa Malilipot, Albay. Itom para sa mga bitter daa o na friend zone, broken-hearted, ghosted o takot daa mag-commit.
Pula para sa in a relationship. Green para sa complicated, delulo, no time for love, asin kabit. Blue naman para sa no label o enjoyer. White para sa mga single. Pink kung nag-aasa ka pa na mabalik siya. Asin brown o khaki kung ginusto pero da ipinursu. Ang magkakralasing ini sa kursong Bachelor of Secondary Education major in Filipino, game na game sa pakulo kan eskwelahan. Kaya kung ano ang status kan sa indang love life, ang kolor na kan bado ninda ang sa indang kasimbagan. Bakit naka-red ka ngayon? In a relationship po. Bakit naka? Nag-iwal kaya kami kasi banggi ka. Nag-block ako. Naka-white. Single po. Ay! Single but ready to mingle. Pag siya, why not? O kung may hahanapon ka sa sarunggay, ano ito? Ano? Nasa block A po. Girl, bakit naka-red ka din? Na-shirting lang po. Sana all! Naka-white ka. Ano, single since birth. Kolor asul ang sulot naman kan magbarkadang Acel asin Jerlyn. Maawat sabihon, no label o enjoyer. Naka-blue lang ako para mahiling minda akong I'm strong. Ikaw, bakit nag-blue ka? Ano po, no choice, pero pinanindigan ko na sa blue. Kasi no label enjoyer. Ang mag-ilusyon na sinda Rosemary asin James Kenneth, parehong nakasulot nin itom, na friend zone, broken-hearted, ghosted o takot da mag-commit kun color itom. Alagad, paliwanag ninda, Naka-block po kami ngunyan. Imbis Gito ka dahil kaya nagtataram na OA pag naka-red. So nag-block na lang kami. Kung magagarap, low-key. Hindi, baka po kaya po prefer ang kulay na pula. para maiba naman. Pag pula po kay birthday. Where your status kun apo don ini ni Allen Christian Batalier, ang Bachelor of Culture of Arts Education President kan eskwelahan. Naisip niya ang nasambit na pakulo nga ni magtauman nin kaugman sa kapwa niya estudyante. So, actually, ginawa namin yung concept na yun, which is dapat week-long activity po sana siya. But since hindi pa masyadong marami yung students kasi nag-start pa lang din yung class namin, so nakaisip kami na what if magbigay din kami ng parang celebration na hindi lang para sa couples but also para din dun sa mga single, bitter, or yung mga lalapang label or whatsoever. Ang nasambit na aktibidad, suportado man ni Attorney Randy Blaza, ang administrator kan eskwelahan. Hulita, makakatabang man ang mga siring na aktibidad sa pagtalubo kan mga estudyante. It was the idea of the College Student Council na parang magkaroon din ng flavor yung February 14 that will not be just an ordinary day. So inopen up sa akin, sabi ko wala namang problema, total free naman tayo ngayon, wash day. So you're free to wear whatever color you want. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Traditional jeepney operator sa Legazpi City, dakulan pasasalamat sa extension para sa consolidation. Harananin kasurog sa araw ng mga puso, pinanginutan kan PNP Bicol. Asin lalaking naputulanin mga tabay, nakatagpunin habang buhay na makakaiba sa buhay. Yan na siniba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto?
Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alburuto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Traditional jeepney operator sa Legazpi City pigpapasalamat ang ekstensyon para sa consolidation. Alagad modern jeepney operator, nagkiirad. Si May Arango sa detalye. Dakulang pasasalamat kan Chairman kang Albay Operator Transport Cooperative na si Zenon Alimanya sa inisyatibo ni House Speaker Martin Romualdez na matawan indugang na tulumbulan na palugit ang jeepney consolidation para sa jeepney modernization program kan gobyerno. Sigun sa iya, sa tabang kaini natatawan sindanin tsansa na makapagpreparar panggayo sa nasambit na programa. Kaya nga naman talaga kasi kailangan din talagang pag-usapan muna nila sa taas doon sa Senado o kaya sa Kongreso ang mga bagay-bagay na ito dahil hindi nga maganda ang ang sistema. Enero 24 ngunya na taon, kani-anunsar ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang panibagong ekstensyon sa modernisasyon. Enero 31 dapat ang deadline para sa jeepney consolidation. Sa inisyatibo ni House Speaker Romualdez, liwat ining na-extend din tulong bulan o 90 aldaw. Makalis na makiulay ang opisyal sa opisina kang LTFRB na matawang panimpalugit ang drivers sa sinoperators para sa jeepney consolidation na inaprubahan man ni Presidente Bongbong Marcos. Huli kay ni, ribu-ribong tsuper kan jeep sa bilog na nasyon na nakapagpadagos kan sa indang kabuhayan. Sigun kay Senon, mayo man sindang gayong pagtutol sa public transport modernization. Alagad day man da sinda pagsibuton, asing kung pwede nga ni dahaliw na sana ang jeepney consolidation. Kailangang madaliin kasi nasa paplano pa ng mga tao at inaaral pa yung mga bagay na dapat aralin, lalo na nagmamadali ang ating gobyerno tungkol doon sa modernization, which is hindi pa naman ready ang kanilang mga transaction na pwedeng ipasok sa mga operator at saka sa driver ng mga traditional jeepney. Ang jeepney consolidation ang inot kay lakdang para sa PUB modernization program, kung saan kinakaipuan kan operators o drivers na magbali sa sarong kooperatiba o korporasyon, o kaya magbilog ni sa diring kooperatiba, nga ni makabilog man ang gobyerno ni mas epektibo asin sistematikong rota para sa kapakanan kan mga pasahero. Sigun sa gobyerno, makakatabang man ang consolidation sa transport workers para sa mas secure na salary system, social security benefits, asin mas dakula man ang tsansa na makapag-loan para makabakal ni modernized jeepneys. Dai kinaugman ni Teletransco Chairman asin Regional Cluster Organization on Public Utilities President Alex Banyares ang pabago-bagong deadline. Sigun sa iya, nawawaran ng pangilan lay asin apektado naman ang sa indang kita. Changing for the better is much more appreciable kaysa i-oppose mo ng i-oppose. Magiging stagnant yung growth. And we really embrace that because we believe in the concept na maganda. Just so happen na may mga problema pa rin talagang dinadaanan. At eventually siguro pag na-implement in full the whole concept ng PUBMP, lahat po magbe-benefits. Panahon pa ni dating Presidente Noynoy Aquino, kanilansar ang PUB modernization, asin pinadagos kang Duterte administration.
Saro sa mga obheto kang programa, iyoan matawan ning kasimbagan ang problema sa air pollution asing climate change. Saro kay ang mga karag-karag na jeepney sa nagbubuga ning pollutants. Alagad inian day maiimplementar hasta sa presente, huli sa padagos na pagkontra ka nagkapiran transport groups. Sa Abril 30, ang huring deadline kan jeepney consolidation, kaya padagos na nakakapagpasada ang mga traditional jeepney. Alagad pagpatak ang bulan ni Mayo, day natutugutan pang makapagpasada ang mga drivers o operators na bakong miyembro ng kooperatiba o korporasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Kasurug Caps na naonin burak asin nang harana pangunyan na Valentine's Day. Si ripuntaan mga eksena sa istorya ni Jennifer Pulinar. Nagdaranin kaugmahan asin kakiligan, urog na sa kababaihan ang pananaonin rosas kan kapulisan kan Philippine National Police Bicol amay kasubagong aga. Sakay kan sa indang bikes asin mga motorsiklo, nilibot kan kapulisanan piling lugar sa Albay asin sinorpresa nin rosas an sa indang mga nasasabat sa dalan. Ang estudyanteng si Hazel, saro sa kadakol na napaugmakan aktibidad kung saan mismong si PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon ang nag-abot sa iya nin rosas. Thank you po and happy Valentine's. So sana po patuloy na ang paglilingkod din sa sa kapwa po and sana hindi kayo magsawang tumulong po. Sa luwas kan Kampo General Simeon Ola sa Legazpi City, may mga nakaabang man na personahes kan PNP na nananaonin burak sa commuters asin sa iba pang mga napapaagi sa saindang pwesto. Saro sa mga nagpakilig sa kababaihan kasubago, iyo si Police Lieutenant Marjo sa Preboriano na all smiles sa pananaonin rosas. Simpleng activity namin ay para lamang magpasaya sa mga taong dumadaan tulad ng mga pasahero. At sa simpleng pagbigay natin ng bulaklak ay mapasaya natin sila sa araw ng mga puso. Para kay Flory Lee, dakulang bagay na igwang siring na inisyatibo ang kapulisan. Siyempre, nakakataba ng puso. It means a lot to us na parang napadaan lang tapos nabigyan ka ng special gift for this Valentine. I really applaud them for their creativity and for being in touch with this celebration. Talagang ginawa nila yung lahat para maging masaya yung mga tao sa paligid nila. Dugang nakaugmahan man, ang panghaharana kan Singing Cups, maging si PNP Director Dizon, ang daima nagpahuri sa karantahan. Sigun kay Dizon, obheto kan aktibidad na mas mapararumpa ang magayon na relasyon kan kapulisan sa komunidad. Ang PRO5 ay nakikiisa sa sambayan ng Pilipino sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso. Nais nating mag-share ng pag-ibig, nais natin mag-share ng pagmalasakit sa ating kapwa. Nag-distribute po tayo, sir, sa mga community natin ng bulaklak bilang simbolo ng pag-ibig. Re-reach out po kita sa community, tanganing sila mismo ay maluwag na mag-report, mag-inform sa pulis kung ano ang mga dapat may pang-itabang sa inda sa komunidad po. Inapod ang aktibidad na harana ni Kasurog sa Araw ng Mga Puso na taon-taong pigkukundisir kan kapulisan sa rehiyon tuyong Valentine's Day. Mientras tanto, hinarana asin tinawan maninburak kan mga kapulisan kan Rapu-Rapu Municipal Police Station sa pangenot ni Police Captain Philip Nathaniel San Buenaventura ang mga paratukdo sa Rapu-Rapu National High School, asin ang personahes kan LGU Rapu-Rapu bilang pagpapakusugman kan sa indang relasyon sa komunidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Salamat po, ma'am. Thank you very much, ma'am. Happy Valentine's Day ulit po, ma'am. Thank you very much po. Love on Wheels kan BGMP Bicol liwat na uminarangkada, pananaonin libreng goto asin flower towels, ginibo. Si Regine Bue sa detalye. Sinurpresa kan personahes kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol na pinamamayuhan ni Jail Chief Superintendent Joel Superficial ang mga parasaod asin mga napaagi sa atubangan kan Legazpi City Public Market kasubagong aga para sa ika-4 na taon na pag-arangkada kan sa indang Love on Wheels program. Si Jason na masaod sa naman kutanin mga paninda niya sa tindahan ug mas sa mainit na goto na pigtao sa aktibidad. Sakto huli tada ipadaa siya na mamahaw.
thank you very much. Unexpected ko, dahil mamamalingki ako. Nakita ko daming haba ng pila. Nakita ko agad BJMP. Kaya salamat. Happy Valentine to all. Ang Valentine kasi hindi is para sa lahat. Hindi yan sa bata, sa matanda, kundi para sa lahat. Kaya Happy Valentine's to all. Happy Valentine's to Ako Bicol. Mabuhay tayo lahat. Si Nanay Baby Rose, labing man na-apresyar ang inisyatibo kan grupo na mapaugma sindangon niya na Valentine's Day. Maugmahon po, tangon yan palang ba ako nakareceive kaning burak. Maugmahon po ako. Pasalamat po ako, tadakulong po sindang napaugmangon niya na aldaw. Saro na po ako naman sa maugmahon. Apwera sa goto, na nauman ang personahis kan BJMP Bicol nin Flower Towels. May libre pang harana hali sa Reformers Band. Sigun kay BJMP Bicol Community Relations Officer Ruth Castor, taong 2020, kasagsagan kan pandemya kan puunan kan BJMP Bicol ang nasabing programa na obhetong makapaghiras ng kaugmahan sa publiko urog nangunya na aldaw nin mga puso. Siring man na mas maging pusog ang sa indang relasyon sa komunidad. Nagpuon ini actually kang pandemya, year 2020. Kang panahon na ito, mamundo sa mga tao, syempre na pandemya. So inisip mi na magluwas para magtao ki aro ka di lugaw and bulaklak para makapagbigay din naman ng konting kasiyahan during Valentine's Day. Nahiling mi na dakol na naugma. So we decided in 2020 na gawin naming annual na event. This Valentine's Day and every day, pagmahalan lang po tayo. Mientras tanto, abuton sa 300 katawo ang nataawan ng libreng goto kan pasilidad. 200 katawo man ang nataawan ng flower towels. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. Lalaki sa Legazpi City nakatagpo nin makakaiba habang buhay sa ibungkan sa iyang pisikal na kaninan. Si May Arango sa detalye. Hulikan sa iyang pisikal na kaninan, dahil naong kan 53 anyos na si Frederick Biñas kang binanuahan is Legazpi City na may maako asin mamumuot pa sa iya. Putol na kayaan sa iyang duwang tabay, kasabay kang pagkakawara kay ni, ang pagkakawara amangkan sa iyang kumpiyansa sa sadiri. Alagad sa iya daang napatunayan na ang pagkamuot day nasusukol sa pisikal na itsura. Ini makalis na mag-abot sa iyang buhay ang sa iyang kapareha, asig binalik ang sa iyang kumpiyansa. Nagsabay ako pag-deliver, hapit kami sa rong pahinante. Tapos may truck na kargado kay bay-bay tapos graba. Binaga kami sa likod. Duman ako nakakabit sa side ba kakargado kami sa kotse. Guminalintok ito. Di may line canal bagaya. Duman na ibig sa pitis ko pagtagilid. Dating text me sinda Frederick asin Arlene, hasta sa nahulog sinda sa kada saro. Antes na personal na maghilingan, sinabi naman ni Frederick ang sayang pisikal na kamugtakan. Dahil nagtrabaho pa na po ako sa sarong NGO. Tapos may radyo kami naman sa pagtrabaho. May sarong istasyon na nag-on kay number. CP number na gusto na naghahanap kay textmate. Kinuha ako. Tapos, kinuha ako naman sa radyo. Tapos ito, pinaring ko, nag-ring. Tapos nag-response man siya. Naman na. Siring kan ibang magurang, nagkaigwaman ng pagtutol ang mga magurang ni Arlene sa relasyon niya kay Frederick. Apwera kaya sa kanina ni Frederick, 25 taon kaya ang nagwat ninda. Dati, ang parent ko po sa iya, na paano daw po ako mabubuhay, kamugtakan. Pero sa bandang huli po, na nila, sabutan na natanggap na nila. Naarog ko, may gusman. Ano ko po siya na, sabi ko, maski arog po kayan siya. Totoo man magsikap, mabubuhay niya kami. Hindi man kami maasa sa iyo. Siyempre, nakabukod na kami. Sa ibong kan mga agyat sa indang relasyon, mantinidong pusog ang sa indang pagkamuot. Binayayaan man sinda nin duwang aki, asin siyam na taon nang maugmang nag-iibanan.
Taas nooman na pigbubuhay ni Frederick sa iyang pamilya sa paggibo asin pagpapabakal ning pagbugkos sa manok. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Asin yan ang katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin maugmang aldaw nin mga puso.